Noswaith dda, a croeso i'r Oedfa sydd chi'n gweld yn ofal Gwydion heno. Ni'n gwerthfawrogi gair ni wedi cael bore yma'n edrych ymlaen yn fawr i glywed beth sydd gyda Duw i ddweud trwy ddod i heno Gwydion. Coeddiadau fe chi'n gweld ar y sgrin, cwrgweddi nos Fawrth, ond nid yn yr adeilad ond grwpiau tai. Ac yna dydd Mercher, mae'n paned y sgwrs, a bydd Wyn ar Zoom nos Iau, a clybiau wedyn dydd Gwener. Ac yna mae'r dysgwyr yn cwrdd eto yn yr hwb yn Rhyboena, a bydd Elizabeth yn siarad am ei thaith hi o Loegr i Gymru ac i dysgu Cymraeg. Felly cofiwch am y grŵp yna fydd yn cwrdd sadwrn nesaf. Wedyn dydd Sul nesaf ni disgwyl Meirion Thomas i gymryd y ddwy Oedfa. Un peth arall, mae casgliad y mis, wahanol beth sydd bod ar sgrin, mae'n fus newydd, felly casgliad y mis fydd y gwaith Lydia Adams. Chyn ni weddio. Diolch i ti Arglwydd am y fraint sydd gyda ni i fod fan heno. Diolch am y cyfle yma nawr i dy ddoli di ac i dy fendithio di ac i ryfeddu yr hyn wyt ti wedi wneud i ni. Ni yn gofyn ar dy fendydd ti Arglwydd, ni ddod i ddarllen dair di, fydden ni'n rhoi pob pwys a pob sylw y dylen ni, bob gair, gyda sylweddoli bod eiriau di yn sanctedd. Mae dyma beth sydd yn gwneud lles i ni, i'w gwrando ac i fyddhau i deiriau di. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. A diolch bod wedi mynd i'r groes ac hyd yn oed wrth fynd i'r groes, heb feddwl am ei hun, ond wedi meddwl am y disgyblion, wedi gweddio dros y disgyblion. Ac arglwydd, ni ddod at dair di nawr, ni'n gweddio, byddwn ni'n gweld pethau newydd yn dair di. Byddwn yn peri bod ni'n dyweld di a gweld pa mor fawr wyt ti a dy fod ti yn abl i wneud beth bynnag wyt ti eisiau. Ac ni'n gweddio nawr dy fendydd di, bendith yr ysbryd glân ar yr Oedfa yma ac ar bob Oedfa arall sy'n digwydd hefyd. Ni'n gwybod bod yna mosodiadau ar eglwysi ac ar dy bobl di mewn bob math o ffyrdd ac arglwydd ni'n gweddio ym mhob eglwys nawr a capel trwy'n gwlad ni lle mae dair di'n cael ei bregethu yn ffyddlon a dy bobl di'n dod ynghyd. Ni'n gweddio bydd yna undod, bydd yna gywirdeb ac bydd enw Iesu Grist yn cael clod mewn ei heiddi. Ac ni'n gweld y deyrnas di'n dod yn ein gwlad ni. Bydd gyda Gwydion nawr a helpa fe esbonio y gair i ni ac arwen ni mewn addoliad. Amen. Diolch. Wel, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd i ddechrau, os lle di roi e lan, Iolo. Does dim copi fan hyn. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella yng nghlwyf. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fe wnaid wrth ei fodd. Gadewch i ni godi i ganu mawl i'r arglwydd Iesu Grist.
Wel, mae'r darlleniad heno yn dod o Efengyl Ioan a pennod 17. Ioan, pennod 17, mae'n ddarn cyfarwydd i lawer, fi'n siŵr. Gweddi Iesu Grist. Mae'n cael ei alw'n aml iawn yn gweddi archoffeiriadol. Hynny yw, Crist fel yr offeiriad oedd yn mynd i'r deml, yn mynd i'r cysegr, mynd i'r stafell, na oedd neb yn cael mynd dim ond yr offeiriad unwaith y flwyddyn i bresenoldeb Duw, a fyna na berthi ac yn cynrychioli'r bobl ger bron Duw. A mae'r weddi mae'n cael ei alw, gweddi archoffeiriadol Iesu Grist. Mae yn agos iawn i gardd Gethsemane, yn fuan, mae llawer yn meddwl bod rhwng y swper ola a ar ei ffordd i Gethsemane. Rwle, nath Iesu Grist stopio a gweddio y weddi yma. Wel, gadwch ni wrando ar weddi yr arglwydd Iesu Grist fan hyn. Mae'r rhan gyntaf, mae'n elfen mae'n dilyn patrwm yr offeiriad. Mae'n cyflwyno hun i ddechrau. Wedyn, oedd yr offeiriad i gyflwyno i deulu, a fan hyn mae'n cyflwyno'r disgyblion. A wedyn mae'n cyflwyno'r bobl. A chi'n gweld y patrwm yna yn y weddi. Sôn am ei hun, sôn am ei ddisgyblion y teulu agos, ac wedyn sôn am y teulu ehangach. A ni'n rhan o hynny. Gadwch ni wrando ar air Duw. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef a dywedodd, O Dad, y mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd trygwyddol i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd trygwyddol, dy adnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwnna'n fonais di, Iesu Grist. Yr wyf fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar, trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud. Yn awr, o Dad, gogonedda di fy fi, ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron cyn bod y byd. Yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddynt ac fe'i rhoddais i mi. A maent wedi cadw dy air di. A maent yn gwybod yn awr mae oddi wrthyt ti a mae pob peth a roddais di mi. Oherwydd yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrtho ti y deithim, a chredu mae ti am hanfonodd i. Drostynt hwy yr wyf yn gweddio, nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros yr rhai a roddais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. A mae pob peth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi, ac yr wyf fi wedi fy ngogoneddu ynddynt hwy. Nid wyf mwyach yn y byd, ond y maent hwy yn y byd. Yr wyf fi yn dod ata ti. O Dad sanctaidd, cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn yn ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais i mi. Gwyliais drostynt ac ni chollwyd yr un ohonynt ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Ond yn awr, yr wyf fi yn dod atat, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd mwyn i'm llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn ynddynt hwy eu hunain. Yr wyf wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cysau hwy. Am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio i ti cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn dy wirionedd, dy air di yw'r gwirionedd.
fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n ei hanfon hwy i'r byd. Ac ei mwyn hwy yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros yr haen yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros yr rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti o dad yno fi a minnau yno ti, iddynt hwy hefyd fod yn un, i fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu mai tydi am hanfonodd i. Yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi ynddynt hwy, a thydi yno fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mae tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. O dad, am yr rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt hwy weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn selio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dy adnabod, ond yr wyf fi yn dy adnabod, ac mae'r rhain yn gwybod mae tydi am hanfonodd i. Yr wyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac wyf naf hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Wel, dyna weddi yr arglwydd Iesu Grist ar ran y disgyblion, ger bron y disgyblion. A fyddwn ni'n edrych ar rhan fechan iawn o hynny nes ymlaen. Wel, fe ganwn ni eto gyda'n gilydd o'r atodiad rhif 38. Fi'n siŵr beth sawl un gallu uniaethu gyda'r geiriau yma. O enaid, a wyt ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll o'th flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad, a bywyd mor llawn ac mor lan. Felly trod y olwg ar Iesu, ac edrych i'w wyneb yn llawn, a holl bethau y byd yn goleuni yng nghyd-destun Crist, a holl bethau y byd fe ddiflannant i gyd yn goleuni ei gariad a'i ddawn. Mae'r anogaeth i ni i edrych mwy a mwy ar Iesu Grist. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
Wel, gadewch ni weddio gyda'n gilydd. Helpa ni nawr o dad i droi ein golwg ar Iesu. Byddwn ni'n sylweddoli mwy a mwy ei fawredd a'i ogoniant e. I ni'n diolch i ti o arglwydd bod ni'n addoli gwaredwr byw. Bod ni ddim yn addoli rhyw garreg neu rhywbeth wedi wneud o bren, ond bod ni'n addoli person sydd hefyd yn dduw. Ein bod ni'n addoli yr un a aeth i'r lladdfa, aeth i'r groes yn ein lle ac er ein mwyn o arglwydd dyro olwg mwy i ni ohono fe, gna ni sylweddoli maint ei gariad e. Diolch fod e'n gweddio drosto ni, bod e o arglwydd yn gweddio yn fwy drosto ni, fwy nag i ni yn gweddio arno fe. Arglwydd, diolch i ti am y fath o redwr, diolch i ti am y fath gariad, diolch i ti o Dduw Dad am erioed edrych arno ni. Diolch am Dduw yr ysbryd glân sydd yn agor ein llyged ni i ddeall ac i harwain ni o ddydd i ddydd. Arglwydd, i ni'n plygu yn wylaidd, yn plygu yn ostynedig o dy flaen di heno ac yn dyrchafu dy enw di yn cydnabod o arglwydd pa dduw sydd fel tydi. Ac o arglwydd yn gofyn am nerth i weld mwy a mwy o hyn. Mewn un ystyr mae'n hawdd gweddio am dy fawredd a dy ogoniant. Ac wrth ni wynebu diwrnod newydd anghofio'r cyfan a gadael i holl bethau'r byd i gymryd ein bryd ni a holl bethau'r byd gymryd ein sylw ni. O arglwydd, tro ein golwg ar Iesu ac arna ti. Cynorthwya ni trwy yr ysbryd glân i afel yn dy air di. Diolch am y fraint heno o gallu darllen geiriau gweddi Iesu Grist ei hun i'r disgyblion. Ni'n gweddio arglwydd wrth ni edrych ar dy air di, y byddwn ni nawr yn cael ein llyged wedi ein goleio i weld mwy a mwy o'n braint a rhyfeddod dy gariad di. Ni eto'n cyflwyno sefyllfa'n byd, ni'n meddwl am yr bobl sydd yn dioddau ar hyn o bryd oherwydd rhyfeloedd, oherwydd camdrin arglwydd ni'n gweddio i ti drigarhau yn y sefyllfaoedd yna. Ni'n meddwl arglwydd am wlad yma wedi pleidleisio yn ddiweddar a pobl newydd yn cael ei gosod yn ei lle. Arglwydd ni'n gweddio dros arweinwyr y byddi di yn rhoi ymwybyddiaeth iddyn nhw o'i cyfrifoldeb. Y byddi di'n creu ynddyn nhw yr awydd yna i geisio pethau cyfiawn, i geisio pethau da, i wneud penderfyniadau sydd yn unol â dy ewyllus di, a dy air di, sydd lles pobl. O arglwydd, ni'n gweddio'n arbennig am Gymru, yn gweddio dros rhai hynny sydd mewn awdurdod, dyro ymwybyddiaeth iddyn nhw o'i cyfrifoldeb. Gna nhw'n ddewr i sefyll falle yn erbyn beth mae y gymdeithas yn mynnu cael, ond i fyny pethau sydd lles bobl maen nhw'n gwasanaethu. Ac ni'n parhau weddio arglwydd am lwyddiant yr Efengil, ni'n gweddio o Dduw ysgwelid i fod yn dda, llwyddad y waith. Ni'n cyflwyno gwynidogion y gair yn benodol heno. Ni'n ymwybodol arglwydd fel o Dewin Crybwyll, mae sawl un gweinidog ar hyn o bryd yn mynd trwy gyfnod anodd o salwch, o straen, o ymosodiadau, o bobl yn cwyno, o arglwydd. Gofala ar ôl gweinidogion y gair, nid achos bod nhw'n special, ond achos bod nhw'n cyhoeddi gair special, am bod nhw'n cyhoeddi gwaredwr arbennig. O felly arglwydd, diogela dyweision, a dyro nerth i ni fel dy bobl i annog gweinidogion y gair, i'w cefnogi nhw'n ffyddlon mewn gweddi. Ni'n gweddio i ti roi y baich yna i ni. Ac ni'n gweddio eto arglwydd, bydde di'n galw gweinidogion ifanc i gymryd lle rhai sydd yn ymddeol, fel y bydd y gair yn mynd ar led eto, ac byddwn ni'n gweld llawer yn dod i gredu. Bydd gyda ni nawr arglwydd, ni'n edrych o'n gwmpas ac ni wrth yn bodd yng nghwmni'n gilydd. Ni'n cydnabod arglwydd, ni yn caru yn gilydd fan hyn. Ac felly yn gofyn, ysgwelid i fod yn dda, bydd gyda bob un yn y gynulleidfa yma nawr, beth bynnag sydd yn wynebu ni heno, y fori, yr wythnos yma, bydd gyda bob un. Ni'n gweddio bydden nhw'n ymwybodol iawn o dy gysur di,
Ni'n gweddio bydden nhw'n ymwybodol o'r hyn oedd Iesu Grist yn gweddio drosto ni o arglwydd cadw ni rhag yr un drwg, cadw ni'n ddiogel rhag yr un drwg, o arglwydd y sancteiddia ni trwy dy air, arglwydd gna ni yn un, gyda'n gilydd, ond gna ni yn un gyda ti, fel ac mae Crist yn ei un a thi dy hun. Ac o arglwydd ni'n gweddio bydd hyn yn gymorth ac yn gysur ac yn erth yn ystod yr wythnos. Ac ni'n gweddio hefyd o Dduw ar y ti'n defnyddio ni i gyhoeddi, sôn wrth eraill, sôn wrth ein ffrindiau ni, rhai sydd yn gwynebu barn tragwyddol o arglwydd, dyro faich i ni dros y rhai hynny, a dyro gyfleon i ni i rannu'r Efengyl, i sôn am Iesu Grist wrth eraill, nid mwyn i ni deimlo'n gwell, ond fel y bydd bobl yn dod i ofyn beth yw y gobeith yma, pwy yw Iesu Grist, ac y byddwn ni o arglwydd yn fodlon ac yn awyddus i wahodd nhw i weddio gyda ni, neu ddarllen y gair gyda ni, neu i glyw yr Efengyl yma yn y capel. O arglwydd, arwain ni, os gweli di fod yn dda, hynny gyd dy ogoniant. Bydd gyda ni nawr arglwydd rhagora'r ein disyddiadau ni, a derbyn i ni eto yn enw ac yn heiddiant ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, fe ganwn ni nesaf gyda'n gilydd emyn 174. 174. Mae'r Iesu yn fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o'i fewn ac o'r tu fas. Pob ffydd, pob dawn a ffurdeb, wel, mi fyddwn ni yn llefain, mi fyddwn ni'n canu amdanynt hwy. Ond arno'i hun, ar Iesu Grist ei hun, yn wastad edrychau yn llawer mwy. Hynny yw byddwn ni'n canmol rhoddion Iesu Grist, ond mae'r rheina'n mynd o'r golwg wrth i ni weld fwy a fwy ohono fe. 174 fe godon ni i ganu. Wel, fi am droi yn eitha nyrfys i Ioan 17, achos mae rhywun yn ymwybodol bod ni'n dod at ran enfawr fan hyn, ac yn fy nerfusrwydd fi jyst yn mynd i wneud un adnod. Un cymal bach, a byddai ddim yn cyfro'r adnod yna hyd yn oed. Mae'n ran cyfoethog, gweddi yr arglwydd Iesu Grist cyn iddo fe wynebu croeshoeliad. Mae gen i 3 phwynt, digon syml a digon byr gobeithio. Dymuniad Crist i ddechrau. Beth yw dymuniad Crist? Yn ail,
dymuniad cywir ac yn drydydd pwrpas y ddymuniad. Felly dymuniad Crist, dymuniad cywir a pwrpas y ddymuniad. Cwestiwn eto. Cwestiwn i chi, fi eisiau chi feddwl nawr. Ydych chi'n bobl, pan chi'n mynd ar wyliau, chi'n anfon cerdyn post i'ch anwyliad, i'ch teulu neu ffrindiau jyst yn anfon o llun o'ch gwyliau. Os rwy'n yn neud hynny? Sneb yn neud hynny. Fi'n meddwl fi rioed wedi neud hynny. Ond mi oedd yn adroddiad, cyn y mobile phone, cyn y we, pan o'ch chi'n mynd ar eich gwyliau, oedd e'n draddodiadol, fi'n cofio, siwr o fod, mam neu yn chwaer, yn anfon cerdyn post i lot o bobl pan oedd stamp ddim o'r ddrud hefyd, o'n gwyliau ni. Ac yn draddodiadol, o'n nhw'n dewis, bydde'r pobl yn dewis y llun mwyaf pert o le bynnag i chi. Hynny, os ych chi lan y môr, bydde'r môr ddim yn frown a tywydd cymylog, bydde'r môr yn las, bydde'r haul yn tywynu ac yn adlewyrchu, a bydde'r olygfa yn hyfryd. I'r graddau, bydde rhywun yn derbyn y cardyn post a bydden nhw'n teimlo'n eitha eiddigeddus. Ac yn teimlo, drwchwch, mae'n edrych y paradwys. Na ffodus, na lwcus i nhw. A fi'n credu, yn draddodiadol, yn sicr yn Saesneg, mi oedd na gymal o'ch chi'n rhoi ar y postcard. Beth oedd y cymal? Chi'n cofio? Wish you were here. Yeah. A fi'n meddwl na sarcasm oedd hwnna. O'ch chi ddim really yn wish you were here. O'ch chi mwy na lai yn gweud, drwchwch lle i ni, chi ddim yna. Hynny yw, doedd e ddim yn dod o'r galon, wish you were here. Wel, mae Iesu Grist fel petai yn anfon cerdyn post. A mae e'n anfon cerdyn post o baradwys, o'r nef ei hun. A mae'n anfon cardyn post, a be mae e'n rhoi ar y garden post? Wish you were here. Fi'n dymuno, byddech chi yma gyda fi. A mae'n dymuno hynny gyda didwylledd. Mae'n genuine. Neu dweud mwyn i ni deimlo'n wael. Mwyn i ni deimlo, drwchwch lle... Na, fi'n dymuno byddech chi yma gyda fi. Drwchwch ar adnod 24, a dyna lle ni'n mynd i edrych roi'n sylw heno. Adnod 24. Yng nghanol adnod, dad, am y rhai yr wyt wedi ei rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi. Dyma ddymuniad Iesu Grist. Y gwaredwr mawr rhyfeddol yma. Wish you were here. Fi'n dymuno y byddai rhain gyda fi. Mae chi hyfryd bod Crist yn dymuno bod chi gyda y fe. Gai ofyn cwestiwn arall i chi. A fi eisiau chi feddwl, fi ddim eisiau chi ateb hwn mas, ond fi eisiau chi feddwl, dyw'r cwestiwn ddim yn gwestiwn mwyn i chi deimlo'n wael, dim o gwbl. Mae'r cwestiwn fel anogaeth i chi i feddwl. Pa mor aml ydyn ni yn meddwl am y nefoedd? Pa mor aml i chi'n meddwl am y nefoedd ac am y ddeiar newydd? Cwestiwn arall. Ydych chi'n edrych ymlaen i weld Iesu Grist? Byddwn ni'n ei weld ryw ddiwrnod. Ni'n sôn bore yma, mae'n gorff. Mae'n dduw. Ydych chi'n edrych ymlaen i weld Iesu Grist ac i fod gyda Iesu Grist? I fod gyda Iesu Grist yn ymharadwys. Ar hyn o bryd, darllen i ni. Ni'n darllen am Iesu Grist. Ni'n clywed Iesu Grist yn siarad â ni trwy ei air, trwy rhywun yn esbonio ei air.
sawl un fan hyn, byddwn ni'n dweud yn hollol genuine, yn ddidwyll, ni'n caru Iesu Grist. Ni'n pwyso ar Iesu Grist. Ni'n gorffwyso ynddo fe. Ond ar hyn o bryd, mae'r cyfan trwy ffydd. Does dim un ohono ni wedi gweld a teimlo Iesu Grist, mae'r cyfan trwy ffydd. A ni wedi bod yn edrych ar ffydd y 2 wythnos diwetha. A mae'n hyfryd. Mae'n hyfryd gweld Iesu Grist, a charu Iesu Grist, a pwyso arno fe, a byw ynddo fe, hyd yn oed nawr trwy ffydd. Ond ryw ddydd, byddwn ni'n gweld Iesu Grist. Byddwn ni'n gweld a'n llyged yn hunain, a byddwn ni wyneb a wyneb. Byddwn ni wyneb a wyneb gyda Iesu Grist ei hun. Byddwn ni o'r diwedd yn ei gwmni ymharadwys. A chi'n gwybod, mi fydd e'n well na unrhyw lun dychmygol i ni wedi cael o Iesu Grist nac o'r nef. Mi fydd e'n well. Mae Paul, apostol Paul, wrth feddwl am hyn, mae e'n dweud, chi'n gwybod, dymuniad fi eisiau gadael. Fi eisiau gadael y corff yma, fi eisiau gadael y byd yma, fi jyst eisiau bod gyda Iesu Grist. Ond fi'n gweld ar hyn o bryd fi fod fan hyn, ac felly fi'n gwasanaethu Crist yn ffyddlon fan hyn, ond y dymuniad yw bod gyda fe. Mae Ioan yn datguddiad yn gweld beth sy'n mynd i ddigwydd, a mae Ioan yn gweud, dere Iesu Grist, dere'n fian, tyrd. Eto, dim cwestiwn i ni chi, dim o wael yw hwn o gwbl. Ond os na hiraeth yno chi? Fi eisiau gweld Iesu Grist. Fi eisiau bod gyda Iesu Grist. Fi eisiau bod ymharadwys. Dim problemau, dim pechod. Mewn perffaethrwydd, ond yn gweld ag yng nghwmni Iesu Grist. Wel, fi ddim yn gwybod sut i chi'n teimlo heno. Chi ddim yn gwybod sut yn union i fi'n teimlo chwaith yng nghyd-destun hyn. Ond chi'n gwybod beth sy'n ryfeddol? Ni yn gwybod sut mae Crist yn teimlo. A mae Crist yng nghyd-destun hyn yn dweud, dymuniad fi, fy ewyllus i, yw bod rhain gyda fi. Fi eisiau hi i fod gyda fi. Dad, fy dymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi. Chi'n rhyfeddu ar hynny? Bod Crist, mae'n anefod ar hyn o bryd, yn gorff ac yn dduw, a mae e'n dymuno, Cristion heno, mae'n edrych ymlaen i'ch cael chi yn y nef gyda fe. Nawr, mae'n drawiadol pan ni'n ystyried y cymal yma, a'r weddi yma, ymhagu destun mae'r weddi yn dod o ran yr amser, ac fel o'n i'n gweud, y tebygolrwydd yw ar ôl y swper olaf, ond yn sicr cyn i Iesu Grist mynd i ardd Gethsemane. Ac yn yr ardd yna ni'n gwybod, mae Iesu Grist yn yr ardd, mae'n disgyn i'r llawr. Mae'n disgyn o ran, mae'n ymwybodol beth oedd o'i flaen a mae'n cael ei lethu. Chi'n gwybod pan chi'n cael ofn weithiau, mae bobl yn disgyn. Wel, bydde bol Crist wedi troi, a mae'n disgyn i'r llawr yn ymwybodol beth oedd o'i flaen A mae Iesu Grist yn dweud ei hun, mae fy enaid yn drist iawn hyd at farw. Ni'n chwarae bach fan hyn. Mae'n disgyn, mae'n ymwybodol, mae'n chwysu dafnau o waed yn ymwybodol beth oedd ei flaen bod un o'i ffrindiau fe mynd i fradychu. Ac yna y gwrthwynebiad cuaidd yn cael ei groesoelio, ond yn fwy na hynny, yn ymwybodol
bod e'n mynd i wynebu hagrwch pechod. Nid ei bechod, e'r un perffaith yma, derbyn pechod. Ac yna gwynebu cosb cyfiawn ei dad e. Yn gwybod bydd ei dad e sydd wedi ei garu e o dragwyddoldeb yn mynd i droi ei gefn, methu edrych arno fe. A be mae Crist yn gweddio wrth wynebu yr erchylltra'r sefyllfa ofnadwy yna? Wel, mae Iesu Grist yn gweud, yng nghyd-destun hyn, arglwydd, dad, nid fy wyllus i fan hyn, ond dy wyllus di awn elir. Nid fel ymyna fi, ond fel ymynu di. A mae dweud e eto. Nid fy nymuniad i, ond dy ddymuniad di. A mae'n deud e drydydd gwaith. Nid fy wyllus i, ond dy wyllus di. Ond yna, yn yr rhan yma, pan mae'n gweddio dros y disgyblion, mae'n dweud, fy ewyllus i yw. Fy nymuniad yw. Mae'n fel tasa fe'n tynnu ei hun lawr ac yn llawen yn plygu ei wyllus ei dad ac ei wyllus e yn derfynol. Ond fan hyn, wrth weddio am ei blant, am ei frodyr ei chwiorydd, fy ewyllus, o dad, fy nymuniad, fy ewyllus yw bod rhain gyda mi. Hyn o'ma, Cristion gwan, falle bod chi'n teimlo yn anheilwng, mae Crist yn edrych ymlaen i chi fod yn ei gwmni fe. Falle bod chi'n teimlo yn ddigon diwerth, ac yn anheilwng, a falle bod chi'n teimlo pwy ydw i? A chi'n ymwybodol o'ch gwendidau, bod chi'n cwmpo i bechod. Pwy i chi? Trwy ras, a trwy ras Dyw yn unig, chi'n un o'r rhai mae Crist yn dymuno bod chi yn ei gwmni e. Mae eisiau bod chi gyda fe, a mae'n edrych ymlaen gyda brwdfrydedd i'ch cael chi fyna. Nid, fi'n fodlon bod e'n dod, neu fi'n fodlon bod hi'n dod. Na, fy nymuniad, dyma beth fi'n dymuno, dyma fy wyllus. A chi wedi sylwi a edrych ar ei bwyslais efo hyn. Drwchwch ar yr adnod. O dad, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi. Nid wish you were here yn unig, ond wish you were here with me. Nage, wish you were with me here. Dyna'r pwyslais. Fy nymuniad yw bod chi, bod hwy gyda mi lle rwy fi. Mae'n eitha ryfeddol fi'n teimlo, ac yn anodd credu bod y Duw yma, yr arglwydd Iesu Grist, a gymaint o ddiddordeb yn o fi, yn o chi. I'r graddau, mae'n dweud, o dad, fy nymuniad yw iddynt fod gyda mi lle yr wy fi. Felly dyna dymuniad Crist. Yn ail, dymuniad cywir. Ydych chi'n cofio nôl nawr? Mae rhain o chi ddigon ifanc, byddwch chi'n gallu cymhwyso hwn i chi'ch hunan. Fi'n gorfod edrych yn ôl a cofio gofyn rhywbeth i dad, ond i'n gwybod mae'n chances yn slim iawn. A beth i fi'n cofio gofyn, lle mae dad ddim yn cofio nawr, o fi'n cofio yn aml gofyn pan o'n i'n dwt bach, yn grwtyn bach, please gallai aros lawr yn hwyrach. Please gallai aros lawr, ond ni eisiau watcho Match of the Day. Ond ni eisiau bod yn athro chwaraeon, so oedd e'n mynd i fod yn bwysig i fi. So, please, dad, na i ddim wneud dim byd yn wrong os ywch chi adael fi watcho match. A ni'n gwybod oedd y chances yn slim, achos o'n i fod yn gwely lot yn gynt. Nid yma sydd gyda ni fan hyn. Nid plentyn mab yn gofyn i'w dad am rhywbeth, fi ddim yn siŵr os dwi'n mynd i gael hyn. Mae'r dymuniad yma
yn unol ag ewyllus ei dad. Mae Duw y tad yn dymuno y union beth mae Crist yn ei ddymuno. Mae Duw y tad yn dweud yr un peth, fi hefyd yn edrych ymlaen ac yn dymuno i rain i fod gyda ni, i fod gyda thi. Achos pwy i ni? Wel, eto trwy ras, rhoddion Duw i Iesu Grist ydych chi. Pan ych chi'n derbyn rhodd gan rhywun, yn arbennig os yw'r person yna'n special, mae rhodd yna mynd i fod yn bwysig i chi. Wel, mae'r gair yn dysgu, Gristnogion heno, chi yn roddion, chi yn rodd, mae Duw wedi roi i Iesu Grist. Drwchwch ar adnod 2 yn y bennod yma. Oherwydd rhoddais iddo, mae Crist yn sôn am ei hun fan hyn, oherwydd rhoddais iddo awdurdod ar bob un. Ti wedi rhoi i fi awdurdod i bob un. Awdurdod i roi bywyd trygwyddol i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo i fi. Adnod 6. Yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a rhoddais di mi allan o'r byd. Eto, y rhai a rhoddais di mi allan o'r byd. Adnod 9. Crist yn dweud, dros dyn hwy yr wyf yn gweddio, nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros y rhai a rhoddais di mi. A fan hyn yn adnod 24. O dad, am y rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi. Fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi. Pwy ydych chi heno, Gristnogion? Chi'n roddion y mae Duw y tad wedi dewis i roi i Iesu Grist. A mae Iesu Grist wedi mynd i'r groes mwyn eich prynu chi. I chi'n werthfawr, i chi'n special yng ngolwg y tad ac yn sicr yng ngolwg y mab, achos rhoddion oddi wrth ei dad ydyn ni. Mae chi gariad, dyma chi fraint i ni. A dyle hyn roi hyder i ni, gostyngedig, ym mhob amgylchiad. I ni'n bobl, mae Duw wedi ei ddewis yn roddion i'w fab. A mae fab fi'n caru rhain. Fi'n dymuno bod nhw gyda fi. Lle rwy fi. Dymuniad unol ewyllus a'i dad. Dymuniad cywir. Yn drydydd, beth yw bwriad y dymuniad? Wel, just darlun syml ar lefel mwyaf pitw. Ydych chi erioed wedi cael y profiad o greu rhywbeth? Gallai fe fod yn farddoniaeth, gallai fe fod yn llun, neu gwaith chi wedi gwau, neu rhywbeth chi wedi cerfio, neu creu o waith coed, neu beth bynnag yw e. A wedyn, ar ôl gorffen, chi mewn ffordd, nid mewn ffordd balch anghywir nawr, ond chi, fi'n proud o hwnna. A hefyd, mae yna fwynhad i ddangos i'ch teulu. Nid mewn ffordd eto balch, ond just, chi eisiau nhw fwynhau y peth, a fi'n defnyddio'r gair yn ysgafn, y peth rhyfeddol yna. Chi am iddyn nhw fwynhau y peth rhyfeddol yma i chi wedi wneud. Mae Crist yn dymuno bod chi gyda fe. Pam? Beth yw'r bwriad? Wel, achos bod e'n caru chi, mae am i chi fod gyda fe. Am bod Duw wedi eich rhoi chi iddo fe fel rhoddion, chi'n special. Ond hefyd, bwriad Crist yn dymuno hyn yn benodol yw fel bod chi a fi nawr yn gweld y peth rhyfeddol yma. Beth yw'r peth rhyfeddol?
ei ogoniant e. Mae e'n dymuno bod chi gyda fe mwyn I chi weld mor wych, mor ogoneddus yw e. Dwchwch yr adnod eto, 24. O dad, am yr rhai rwy ti wedi ei rhoi I mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi, lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais di mi, oherwydd I ti fy ngharu cynselio'r byd. Chi'n gweld, nid canolbwynt y pethau yma yw fi, neu chi. Canolbwynt y cyfan yw yr arglwydd Iesu Grist. A mae yn gweld y gogoniant yma, a mae e'n dymuno am I chi I fod gydag mwyn I chi weld y peth rhyfeddol gwych gogoneddus yma. Nawr, oedd y disgyblion wedi gweld Iesu Grist. Ac o'n wedi gweld fod Crist yn rhyfeddol. Mae e'n wych. Mae e'n ogoneddus. Mae Ioan yn dweud, ni a welsom ei ogoniant ef. Gogoniant, megis yr unig anedig oddi wrth y tad. Ond gweld trwy niwl oedden nhw. Trwy gair yn aml yn sôn am len. Fel netting bron bod. Chi'n methu gweld y glir. Ond nhw'n gweld, ond ddim yn gweld y cyfan. I ddweud y gwir, byddai'r disgyblion wedi cael eu lladd. Bydden nhw wedi cael eu llorio, I marw'n llythrenol, os byddai Crist wedi dangos rhywfaint mwy o'i ogoniant. Chi'n cofio Moses yn dod lawr o fod ym mhresenoldeb Duw, a mae'n dod lawr o'r mynydd, a mae bobl yn gweithio fe, Moses, cyfrad y wyneb, ti mor llachar. Oedd hynny, jyst Moses ym mhresenoldeb Duw am chydig. Dyma Duw ei hun, yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r disgyblion yn gweld, mae'n ogoneddus. Ond oedd y gogoniant yn cael ei guddio, neu bydden nhw wedi cael ei lladd. Ar ôl I Grist gyfodi, fe welwyd gan llawer. Ond eto, gogoniant wedi ei gyfyngu o ran, oedd e methu dangos y cyfan iddyn nhw. Hynny, oedd e'n hyfryd, oedd e'n bleser, ond trwy len oedd hynny. Ond yna mae'n cael ei ddyrchafu, ni'n sôn bod yma'n cael ei mae'n esgyn i'r nef. Ac yna fyna, mae fel petai yn cael ei ddadorchuddio. Mae'r cyfan yn dod i'r amlwg, a mae'r disgleirdeb I wyneb disgleirdeb ei berson ei ogoniant mae'r cyfan yn cael ei arddangos. Gallwn ni ddim copio fy hynny. A nawr, chydig I ni'n deall. O, mae Iesu Grist, fi'n dymuno, fi'n edrych ymlaen, pan byddwch chi yn fy ngweld I yn fy ogoniant. Nawr, mae Duw y mab, mae Iesu Grist, wedi bod yn ogoneddus erioed. Ond fe ddath yr ail berson, fe ddath y mab yma fel person. Ac mae rhywbeth hyd yn oed yn ogoneddus amdano fe fel dyn. Mae adnod 5 yn sôn am y gogoniant yma oedd gyda fe cyn selio'r byd. Edrychwch yn adnod 5. Yn awr o dad, gogonedda di fi ger dyfron dy hun, a'r gogoniant oedd I mi ger dyfron cyn bod y byd. Mae Crist bob amser wedi bod yn ogoneddus. Mae ei ddiwdod yr un mor ogoneddus erioed. Dwedd hynny heb newid. Ond nath Iesu Grist ddychwelyd i'r nef mewn dyndod, yn ogystal â diwdod. A mae ei ddyndod hefyd yn ogoneddus. Mae Philippiad yn dweud, Duw a'i tra dyrchafodd ef. Wel, mae'n amhosibl dyrchafu rhywbeth sydd yn berffaith, yn barod.
Ac fel Duw, oedd Crist yn ogoneddus berffaith. Sut gall Duw y Tad ei dradd yr chafiau? Wel, oherwydd oedd e'n ogoneddus nawr hefyd yn ei ddyndod. Ac felly mae Crist hyn o yma yn y nef, ac mae ei ogoniant yn goleio y nefoedd. Mae Crist am i ni i fwynhau ac i ryfeddu hyd yn oed yn awr gogoniant Iesu Grist. I ni gael ein cysur a'n gobaith, a'n tawelwch, a'n hyder, a'n tangnefedd ynddo fe. Ond ryw ddydd, fyddwn ni'n ei weld wyneb yn wyneb, a mi fyddwn ni'n gweld ei ogoniant yn ei lawnder. Dyna pam ni newydd ganu. Mae mae rhoddion Crist yn wych, ond mae Iesu yn fwy na'i roddion. Mor rhyfeddol yw ffydd, mor rhyfeddol yw holl rhoddion Iesu Grist, mae yn fwy na'r cyfan. Mae Crist yn fwy na'i roddion, mae yn fwy na'i ras. Byddwn ni'n canu mewn munud nawr. Yr oen, Crist, yw'r holl ogoniant yn y nefol dir. Mae yna wledd yn ein disgwyl ni. Mi fyddwn ni'n gweld ei ogoniant ef. A mae'n anodd credu yn dweud. Mae Crist yn dweud hefyd, mi fyddwch chi yn rhannu yn y gogoniant yma. Yn Rhufeiniaid pennod 8 adnod 17. Ac os plant, sôn amdan Gristnogion, etifeddion hefyd, etifeddion Duw, a chyd etifeddion a Christ. Ac os yn wir yr ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint ef, mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Byddwn ni'n rhannu yn ei ogoniant Mae Crist yn dweud heno, wish you were with me here. Fi'n dymuno. Bydde chi Gristion, bydde ti Gristion, yma gyda fi. Mae Paul wrth sôn am y pethau yma at yr eglwys yn Thessalonica yn dweud wrth yr eglwys, Gristnogion, calonogwch eich gilydd ar geiriau hyn, ar pethau hyn. Just i orffen, eto, os ych chi ddim yn credu, mae Crist ei ddymuniad mewn un ystyr yw bod chi'n dod, a bod chi'n dod i weld mor wych, mor hyfryd yw Iesu Grist. Gydwch ni weddio. O arglwydd, helpa ni nawr i ystyried be ni wedi clywed, helpa ni feddwl am mawredd a gogoniant Iesu Grist, a nid yn unig heno, ond y byddwn ni'n meddwl amdano fe yn ystod yr wythnos, ac y byddwn ni yn teimlo fod holl bethau'r byd yn mynd yn ddim yng ngoleuni yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Derbyn yn mawl a'n diolch ni nawr, ac yn ni'n gweddio'r cyfan ei ogoniant Amen. Wel, ni'n mynd i orffen trwy ganu. Emyn, dyw erioed wedi cael ei chanu o'r blaen. Mae'n emyn hyfryd iawn. Dad Cu, tad Catrin, hoff emyn Saesneg. Mae Catrin eisiau hwn yn ei hangladd. Ond mae'n Saesneg. A hor y teg, mae Rhian Williams wedi cyfieithu'r emyn i ni. Ac felly ni'n mynd i ganu hon am y tro cyntaf. Cyfieithad yw o Sands of Time. A beth mae'n nodi yw mor ogoneddus yw Crist. Mae pen y daeth yn nesu. Y nefol wawr a ddaw. Mae bore teg ddymunais a'r hafddydd llon gerllaw. Twylled oedd y ddyfnos, daw gwawrddydd cyn bo hir, gogoniant a breswylia
yn y nefol dir. Be byddwn ni'n gweld yn y nefol dir yw gogoniant Crist. Mae'n yn ymlaen y brenin sy'n ei degwch heb len, heb niwl, heb len i'w guddio mwy. Y bendithion fi'n o siwrne, dioddau llawer clwy. Yr oen ar fynydd Seion, a saif a'i fyddin bir. Gogoniant a breswylia yn y nefol dir, ac yna yn y bennill ola, 5 bennill. Nid gweld ei wisg, wna'r briodferch, dim edrych ar y gwisg bydd y Cristnogion yn y nef, ond gwedd gwyneb ei ffriod cyn, gweld gwyneb Iesu Grist. Ni syllaf ar ogoniant, ond ar y grasol un. Nid ar y goron gefais, ond arno ef yn wir. Yr oen yw'r holl ogoniant yn y nefol dir. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd. Be
Diolch i ti o Dduw am dy gariad, diolch am y fath waredwr, diolch am Iesu Grist, a helpa ni wythnos yma i weld fwy a fwy, trwy dy air a trwy'r ysbryd, mwy ohono fe. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon. Hyd byth. Amen.